Saya juga nangis sepanjang jalan teteh memikirin nasib. Udah tua mah nangis jelek. Jangan suka nangis. Iya, sampai rasa kering sudah air mataku. Karena banyak sudah yang tertumpah. Langit sebagai latarnya. Iya, saya mau bukan nyanyi teteh. Tapi siapa itu tadi? Ngerasa saya punya diri sendiri begitu teteh. Wati kok geli nih cerita begini. Assalamualaikum. No, ma. Waalaikumsalam. Mak, pulang tuh. Ayo pulang. Jangan lama lah. Mak, jangan begitu, Mak. Dia anak sama dia. Dia anak sama dia. Urusan keluar. Nggak ada, gua tabuk. Ayah dari kota, Mak. Ayah bawa oleh-oleh mie kotok. Mie kotok kayak mie ayam nggak tahu gua urusannya. Iya. Habis itu bagaimana bisanya beli itu doang? Dapatnya 7.000. 7.000 ke 6.000 ke. Sekarang ini mantu. Gua udah nggak sanggup lagi lu. Lu pergi sekarang. Lu pergi. Anak gua jelek nggak berapa? Hah? Lu pergi. Jangan injak lagi. Bakal apa pulang Kan ayah lagi? nggak punya salah dosa. Ayah nggak punya salah dosa. Aduh bang, Kenapa Mak? Kayak begitu? saya juga nggak nyangka bang, makanya begitu bang. Barangkali Teteh Desi yang nyuruh-nyuruhin. Nyuruh-nyuruhin, gua nyuruh-nyuruhin. Sapu tangan. Untuk Bapak Ibu Abang di depan panggung, depan. Di videoin. Depan panggung. Untuk Bapak Terobos juga sekalian dan di sana Pak RW Masa. Aku Bandar Edi. Yang dari Kagak gua. Saya hidup dengan keadaan susah, tetapi kenapa mertua saya galak? Nggak tahu. Gua mau berapa? Nasib abang kali begini nih. Teteh, satu-satunya teteh yang saya buat harapan. Kenapa? Kenapa? Diam, diam, aduh sayang, sabar rindu. Kalau jodoh Komandan Edi, kalau jodoh masa kemana, Pak RW? Untuk Pak RW, masanya dari dalam. Minum kopi, Tolong merawat anak. mana gulanya? Anak saya masih Pak Jarwo mau serius ya? Kalau dia baik darahnya, mungkin dia bisa nolong sama orang. Baik-baik, baik-baik, diminum juga. Makanya rawatin anak kita ya, Nung. Emang abang mau kemana? Abang mau pergi sejalan-jalannya. Saya ikut, Bang. Jangan, takut nanti susah semua. Ma, jangan. Oh, tinggal lagi, jangan injak lagi. Ma, jangan. Diam lah, kalau kayak diam, urusan gua. Oh, kolom jembatan, abang. Ikut, Bang, kalau saya ikut, Bang. Mak kupingnya kemasukan gaang kali. Gila. Itu gara-gara makan oncom, gila. Sampaikan salam saya sama emak. Sampaikan apa, Bang? Saya imanat sama anak saya. Rawat anak saya baik-baik, teteh. Saya mau pergi entah kemana, nggak tahu tujuan. Bang, di sini aja, Bang. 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 Rugaya ikut, Bang. Jangan ikutin. Rugaya cinta sama Bang Mai. Jangan, udah biarin. Ke kota jalan begitu mah 3 bulan baru sampai. Siapa? Kita menangis juga beragai kok malah. Saya juga nangis, Bang. Apa itu? Apa itu? Oke, jangan banyak. Pagi sama pacar saya. Bapak beli susu. Diam lo, diam, tolong. Apa? Apa? Apa itu? Duit. Ya, nggak bisa. Lu mikirin laki yang begitu nggak ada gunanya. Lu jelek enggak? Yang jelek mah tuh si Desi. Tuh. Emang mukanya mau cinta? Hah? Lu dagang kopi, laku. Ma, nyari kayak begitu susah, Ma. Ya. Jangan, Bang. Udah, kita dagang kopi, ah. Lu jelek nggak seberapa. Tapi kasihan laki saya. Biar kita mampus di mana kek? Dulu kalau laki gua gara-gara sakit diusir dulu sama dia. Kasihan matanya nggak bisa lihat. Lah si Kodi emang penyamur cinta, hah? Nggak kalau orang mau pulang, ada ini bandeng apa ini mah bisa nggak dikotok situ dah, Pak. Nenek minta mulu. Udah, ya udah, pegang kopi, ayo udah, ayo, udah, ayo lagi. Ah, Sial lu. Udah, makan. Selamat datang, Dato. Selamat datang. Saya datang kemari. Saya kepengin kaya, Dato. Kepengen kaya. Betul, Dato. Apapun taruhannya, saya sanggup, Dato. Oh. Saya, Dato. Mai. Ya, saya main, Dato. Kepengen kaya. Betul, Dato. Saya kepengin kaya, Dato. Itu sangat mudah bagiku. Jadi saya kepengin kaya mudah. Mudah. Terima kasih, Dato. Berapapun yang kau inginkan, kekayaan akan kuberikan. Terima kasih, Dato. Saya kepengin kaya, Dato. Saya kepengin kaya, Dato. Baik. Tapi kalau kau ingin kaya, Saya, Dato. kau harus naik ke gunung tingkat yang ketiga. Jadi harus naik gunung tingkat yang ketiga. Ya, Saya takut, Dato, banyak kalajengking, Dato. itu semua budakku tak akan membahayakanmu, Maeng. Saya takut ada ular, ada kalajengking, Dato. Tidak, tidak apa-apa. Tapi kalau sudah naik ke tingkat gunung yang ketiga, apakah saya jadi kaya, Dato? Pasti kau akan kaya, tapi kau harus persembahkan syarat-syarat yang tertentu, Maeng. Syaratnya apa itu, Dato? Kau harus ambil ayam hitam, semuanya hitam. Jadi harus ambil ayam hitam. Ya, lalu kau potong ayam hitam itu. Jadi saya potong ayam hitam itu, Dato. Ya, tapi kau ingat, Iya, Dato. bukan ayam kau potong, Saya, Dato. tetapi anakmu yang di rumah yang kau korbankan untuk mati. Waduh, Dato, jangan, Dato, Dato. Jangan, anak saya sayang, Dato. Jangan, Dato. Anak saya jangan jadi tumbal.